Emesa y'amang'ana amayia etogochaka korwa iga ase ekaunti ya Kisii omokonyi omogavana korwa ase ekaunti ya Kisii Robert Monda nigo bono aboreire abanto okonyora neki ngotwara bare amasabo abe neri konyara koinyora ane nensemo ya serikali nabo ekonyara kobainyora abarai baria bakoyera ense ya Kenya. Monda kagokwana korwa ase egetee kia Gusii Stadium ase amasabo abene ayio akorekana rituko ria rero ase okoinyora baria batigeretwe chinkoma engaki yokorobekana Nigo atebire buna enchera nerore serikali ebwenerete goikerania oborai bwaye ribaga gotumeka chinguru goetania ekerengo. Nonya nabo nigo aborire omorai bwense William Samoei Ruto abe nomorai bw'ekiama keria kia ODM Raila Amolo Odinga korigia chinchera chiokogaya nogotaigwana kwabo erio konyara gotugutera are amang'ana arengete okorobekana. Nonya nabo koreng'ana nensemo yaye Munda nigo abeire kagoteba buna okorobekana nigo kogokorwa ase enchera y'omorembe na koboria abanyanyimbo gotatumia chinguru goetania ekerengo. Tumuulize Mungu zote kuwa Mungu tuliza bahari. Yeye ndio muumbaji wa nchi na vyote viliomo, na kwa hivyo tumekuja tumuombe atulize nchi ya Kenya. Viongozi ambao wamepatiwa mamlaka kuongoza nchi hii, tukiongozwa zote na Rais William Samoei Ruto, tumwombee pia Mungu amguze akiwa kiongozi mkuu katika nchi hii, awe wa kwanza kuuliza serikali haswa vyombo vya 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 security, ndiyo maandamano ambayo yamekubaliwa katika katiba yetu yawe maandamano ya amani, yawe maandamano sio ya maafa. Wakati wowote, sio sasa tu, wakati wowote tendo kama hili linafanyika, tusije tukauana ndugu kwa ndugu, kwa sababu ya chama ambalo tumeamua.